есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Егьырҭ ажәларқәа реиԥш Аԥсны иқәынхозгьы аибашьра ду ианалага ар ирыԥхьеит. Ҳара ҳаҩнаҭаҿы ҭаацәара дуун, ҳара ҳаҩнаҭа, ҳабду Фаҭ ихьӡын. Быжьҩык ахшара ахацәа рԥар, ҩыџьа аҭыԥҳацәа аҟан ҳаҩнаҭа, 10-ҩык ауаа иит. Ҳанду Дачиа иԥҳан, нас ачымазара ду аиспанка иахҟьаны, аибашьра ианалагоз аамҭазын, зыԥсы ҭаны иҟаз саб иашьеиҳабы, уи дбыргын, арра даҵанакуамызт. Сабгьы 50 шықәса рахь даҟан, ақыҭсовет деиҳабын, усҟан комиссар рҳәон, аброн иман. Саб иашьеиҵбы Ианкәа ҳәа даҟан, аԥҳәыс димаӡамызт, 40 шықәса дазааигәан. Саб иашьеиҳабы Ҷаӷаӷа иԥа Арсана ихьӡын, 25 шықәса ихыҵуан, аколхоз аҿы, ақыҭаҿы, аконтораҿы аҵара иман, аурыс бызшәа идыруан, 25 шықәса ракәын ихыҵуаз. Абарҭ аҩыџьагьы аибашьра иргеит, аҩыџьагьы мгьежьӡеит. Ианкәа Фаҭ-иԥа, Арсана Ҷаӷаӷа-иԥа. Иуҳәозар, ҳара Ламиаа зынӡаск жәла дуны, жәла рацәангьы иаҟаӡам, аха ақыҭаҿы ажәлақәа инхоз Ҳаџьымаа, Амҷаа, Қапаа, Гынаа, нас урҭ ажәла иаҳа еиҳақәоу убарҭ рыбжьараҿ иҟан. Быжьҩык ауаа Ламиаа ахацәа, Ламиаа рыжәла аҟынтә имгьежьӡеит. Ашәҟәаҿы иануп, аӡәы Севастополь дҭахеит, аӡәы Керчь, ну, без вести пропавший ҳәа иануп ашәҟәаҿы, аҩыџьагьы ануп. Сара саԥхьеит. Абас хәышықәса раԥхьа ҳара ҳаурысцәоуп рҳәеит, абри иҭахақәаз ҭаҳҵаауеит рҳәеит, абри Ианкәа захьӡыз абри дыжәдыруама ҳәа аҭел исзасит. Имада, ахшара имама, аԥҳәыс димазма, ипаспорт ыҟоума, исахьа апатреҭ шәымоума ҳәа иҿырҭит. Сара соуп аӡәк иҟоу, абри абиԥараҿы инханы иҟоу, сашьа дыԥсхьеит, егьырҭ хәыҷқәоуп. Нас шәырҿаҳҭуеит рҳәеит, џьара дырбазшьаны ҳаргьы ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟан, ашьҭахь уи нахыс аӡәгьы иҿимҭӡеит. Бара саӡыхь ақыҭа маҷ азыҳәан уаа 200-ҩык иреиҳаны аибашьра ицеит. Убарҭ рахьынтәи 111-ҩык хабар деибжьаӡзи, иҟам рсиа абра исымҵоу. Сышәзаԥхьап жәлантәыла. Амҷаа ҭахеит фҩык ажәла аҟынтәи, Аргәынаа ҩыџьа, Бақаҭелиаа быжьҩык, Гынаа хәҩык, Габниаа хәҩык, Гогиаа хҩык, Дарсалиаа быжьҩык, Дачиаа ԥшьҩык, Қапаа фҩык, Кагәбаа хҩык, Кархалаа ԥшьҩык, Қаџьиаа ҩыџьа, Кобахьиа аӡәы, Кардиоглы аӡәы, Қәҭелиаа фҩык, Ҟәыџьбаа ҩыџьа, Ҟаитанаа хҩык, Лагәлаа фҩык, Ламиаа быжьҩык, Маланӡиа аӡәы, Маршьанаа ҩыџьа, Марцхәлаа хәҩык, Нанбаа ҩыџьа, Ратиаа ҩыџьа, Ҭҳаиҵыкә аӡәы, Вардаиа аӡәы, Ҳаџьымаа фҩык, Ҵулкиаа ԥшьҩык, Ҵәырҵмиаа аӡәы, Чикован аӡәы, Черкезиа аӡәы, Чхетиа аӡәы, Шарапиӡе аӡәы. Шарапиӡе абри Чқәанаа дрымаҳәын, абра Арасаӡыхьынтәи дыргеит, дымхынҳәӡеит. Абра 111-ҩык ыҟоуп имгьежьыз. Фҩык еишьцәа змаз саб ихала даанхеит. Есқьынгьы хьаас, иашьа уиаҟара хьаас димаӡамызт, абри иашьа иԥа дарԥысын, дыҷкәынан, ма абри аӡә дгьежьуандаз ҳәа, абри есқьынгьы, нас, аишәаҿ ҳантәаз асас дааиуама, аҵәца анныркылоз, абри аныҳәаҿаҿ есқьынгьы абарҭ рыӡбахә рҳәон, аҵара иман, дыҷкәынан, абызшәа идыруан, абри дыбжьаӡуам, аҵыхәтәанынӡа даауеит ҳәа дгәыӷуан. Ҳаргьы нас аҭаацәа ҳан ақәра ԥыҭк дганы дыԥсит, абри ахьӡ мырӡыц азыҳәан, сара сыҷкәын ихьӡаҳҵеит, Арсана, Арсен ихьӡуп сара сыҷкәын. Абри саб иашьа иԥа ахьӡ мыӡырц азыҳәан, агәалашәара азыҳәаны, убри убыс ихьӡуп. Сара, сашьа, сашьа иԥа, ҳара хҩык аибашьра ҳалахәын. Сара сыҷкәын маитәи ахҭысқәа раан убысҟан 17 шықәса ихыҵуан, иҩызцәа иара убра далахәын, хҩык иҩызцәеи иареи амедальгьы ранашьоуп, убри Кәыдры аиҩхаагараҿы аԥсадгьыл абзиабара иаҳа ишаҭаху, ахьчара шаҭаху, ауаҩы иаҳа игәҽакала дҟанаҵоит, иаҳа дархаҵоит, иаҳа ихәыцра ҽакала иҟалоит, идунеихәаԥшыларагь иаҳа ус иҟанаҵоит иара аибашьра. Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит.